Jompai jola develop bai khopjak Bisroi Sodar Parani bridge khegi tongkhamo thang phainani ekdom osombab yang tise bazaro chairokno school logo twlangmani abo thanani lama kwrwi halaino kosto nangnai o wati phaiwi o bridge khegi thangkha kebo yang tikthas thangrok liya side rok liya thang phaisima liya ekdom lama o lamani motom liya ekdom fresh o lama rok omo tabuk kam khe yang tik thanglaioi parani borok belang banalaijak sinta khlailajak ekdom lama hamliya bridge kwbangma naithotok o bridge pura khekjak bidui dati senge omo khe current ni obosta bo hamliya current nainai di wa hamya bai se sungui ma tonsio o wa paithakka hwnkhe bo paijak wa bai se sungui choli ma tonsio current ha o kwlai tongmano haikhe tisai ma laika parani borok rok choliui o pillar o se khatoraibai dagarsai wa gonta bai sursai ma tongnai se thangnani phainani belai no kosto nanglaijak Bisroi Sodar Parani borok rok.